Dito. Tama rito. Dito. Yun. Bawi ka na. Siyempre kanina pa. UL mo na kapatid. Coffee doon. Laban nga. Mamas, oh. Malaki no. Mamaw lapis. Tinakbo pa yata sa bato ah. Wala pa yung master. Agis. Wala pa yan. Wala pa ulo. Espada tayo. Espada. Espada ni Patan. Hindi na makatanong. Oy, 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 oy. Hey! Big no. Stop recording eh. Lakas ng katawan. Laki ng katawan. Sinamahan. Macho. Kunti lang. Huwag masyadong sikipan. Dandahan lang. Relax. Relax. Dahan-dahan lang, Relax dahan-dahan. lang. Yung ituran mo dito sa balikat mo. Lagay mo sa balikat mo. Yan. Tapos baba mo yung konti pa. Baba mo yung konti. King. Aring king. Aring king. Hey! First king! Yun, uy! Dali. Alright. Pass release. First strike. Catch and release ba to? Catch and release. Catch and release daw, Kap. Ating release. Alright. Ha? Uy, lure na, lure. Master. Alright. Wala, talo kayo. Nakaisa kayo. Yan talaga. Naluma. Aring king. Isang hagis pa. Dali. Line up. Ayun pala Kap. To, dito. Ito pala Kap. Sayang yun. Ito ba? Butas na yun eh. Butas na. Oh. Nandun lahat. Hindi, nung tumalon, tapos nung pagbagsak, bumitaw. Ganun talaga. Nangyayari yun. Hindi ba? Oo. Agis. Agis. Kaya. Ingat lang kayo ha. Yun. Patanggal. Ingat kayo. Sana. Ay. Dali. Ingat kayo ha. Wala, tagal. Kanilit sila eh. Malakas kumalag. Sige. Mga karinig. Hagis. Hagis kayo. Ingat ha. Tulat. 1. Dito 0. Nakaisa na. Hop. Agis. Hello. Kanan. Oh, kaliwat kanan. Uy, strike. Yun, no? Strike. Tingnan mo. Uy, alaking.
Alalapis. Ano nga, may ano? Sandali. Wait lang. Hindi, kaya. Kaya. Teka. Sige lang, hayaan mo lang. Ganso likap. Hayaan mo lang. Ah, Puruhan. Lapit mo rito. yun. Kasi tumay ka na. Hindi na record. Taas mo. Layo. Ayaw ka na. Pipiitin ko lang ha. Pipiit ko lang. Sige, Kap. Okay lang, Kap. Sige, Kap. Huwag ka, pabor sa akin dito. Bago pa sa yawan. Ano naman kami? Puro na kayo dahil nasa iwas na. Ayun! Strike! Oh, strike ha. Strike. Dito ka. Oh, strike. Dito. Ito. Oh, may strike. Oh, may strike. Oh, yan lang. Okay. Strike ha. Ah, banat. Larga. Fire in the hole. Oh, nawala. Nakawala. Anhok. Ah, goy, bakit mo pinakawalan? Oh, sa harap. Oh. Ready. Oh, well, pagkakataon mo na, Agis. Kingfish yun, oh. Dami oh, yun oh. Strike. Ay, talakitok. Strike ako. Strike na naman si Bandoy, well. Strike na eh, nawala na naman. Nasa likod. Toto, malaki. Bandoy strikes again. Up. Ay, lakas. Oh. Uy. Wag. Ay, lakas niya. Sige. Lapit mo. Lapis na naman na. Lapis to. Tayo mo, dahan. Tayo mo, huwag mong banatin. Ganda yung hook niya. Sige. Atak, kaya yan. Lapis. Talaga pinansin, dinaanan lang yung lure ko. Huwag mong batakin. Nandun lahat sila. Laruin mo lang. Layo pa? May tribali pa. Gamitin mo yung kagaya ng lure ni Papa, well. Pink. Tigas. Malapit na. Hindi pa lumalabas. Lapis nga. Kita mo na? Hindi. Yung laban niya lapis eh. Labang lapis. Sana all, may laban. Tigas. Yan na. Ay, teka. Lapit mo. Alright! Landed! Okay ha? Okay. Ingat lang. Laki! Tuloy natin, ginagaban na natin. Huwag mo angat. Yan. Alright! Woohoo! Yan na. Bandoy official! Nakahagit na nga yun. Kakahagis lang oh. Lapis. Iangat mo yan! Puno natin jig yan. Jig. Lapis. Lapis. Yes. Bali! GT. Yun, patuloy din eh. Hindi, laban. Nitrojig lang sa kala mo. Dami ng pinayak na rin. Dahil sa lapis. Sana, hindi ka nagpalikaw? Ilaw kayo. Sawa kayo sa kilaw ngayon.
Na. Lapis nga. Hindi pa. Paring king oh. Palok. Gancho, laki. Gancho, dali. Gancho. Saan ako ba sinagyan ko? Sobrang litang kapit. Gancho. Wait lang. Uy, ay, ang laki! Panalo! Oh, sorry. Mga agad pa. Grabe tumatanggal oh. Grabe, sakto lang. Tama. Sa puwet. Sa punto na uli pala yun. Masaya si Bandoy.